Hello guys. Vawisun chu Inrinni bazar-a hang fe rek phawt kan tih. Tinsungzau kan nuhmei khan in lo thlir ding a nih. Mau hak ding a na. Ui, lai hi. Lai nai ti khur, Bawkmual. Bawkmual lam fe nana. Khu ba khu Bawkmual. Bawkmual ding khom lo an lo nei tawk an ti. Lungpuizawl khu, ding khu Lungpuizawl ma lo. Lungpuizawl khu ma lo an nei tawk an. Zau a chu ei hang tlung ding an ta a hi. Ka bu khom a vui tawk kan tia. Vawisun chu ei hang fang kul ding an. Hi kan tu kuma kan lo hai hi. Kum dang nekin a hnai a. Khuo inthok hin minute 15 vel keini kan lo tak lem hi chu minute 15 vel bak ei lawn naw a. Minute 15 khom a hrat hai ta ding chu nei lawn naw. A hnai an hoi khawp el, bu hai khom a ṭha. Tlang khom an hoi ni. Zau ei na ki lei hung thlir ding an khu tieng a zau hai. Zau hi a len ta lo a. Reng chu nei kan zau naw ding a na. Tam ti na hung thlir pei ding. Khu lai khun tlangval pakhat a lo um e. Tlangval ti ding am a ni, pu ti ding am a ni, pa lo a pu tlaw ding am a ni kan hriet naw. Val upa tlang chin ta ama khom hi. Ngan ro le tlangval. Zau pakhatna ei hang tlung mek a nih. Lai hi Aithing vil a na. Bu tu lo na. Mizo hai chun sawthing an ti ni Aithing hi. Keini Hmar chun Aithing kan ta. Mizo hai ka ti chu Dulin haiin. Ei nu bungbu hi a la rai naw am a ni? Ieng bu am a ni le hi? Sartui a ni hi, hi bu hi sartui. Kan venga chu a ching hmasa tak ning an ti hi ngai. Pi Bungi lo a ni tuta hei zuk en mek hi. A kung khom hin hnuoia. Tlai khom a dip bek hmel naw khawp el. Ching chi tak ning a tih. Lo neitu nu khom a lo um an e khu lai khun. Hi wa khu. Nubung hai tla ma lang chawl vat ka ti toi ti. Hi lai hin. Ti ta ta khom an um a nih. A phone hom a ngai nasa khawp el. Rengkhawpui hla ngai. Toro wa. Ti bu la paisa la. Tu ha mi bye bye ding. A lo entu ding hai. Roi hai. Ni zo le Remtlokpi Lalnunhlim. A rut khom. A rut khom. A rut khom khan lo en ngei ngei ro sen hi video hi. Tak khan an lo en ne te reng nang thama ei lo hai kha ka hmun naw. Ei bu hai kha kha ka hmel ba ka bara. Param hai bu hi a ṭha khawp el. A phut khawm ṭha lo ding ang deu na um a. Anni nupa hin taima bawk. An lo hi a nam tik zing a nih. Ama chawl pawl khawm an lo um zing. Hi lai hin sin thaw pakhat a lo um a, zik lang ei tih. A bu ṭha ta la ma khawm a lang thei. Tinsung hi tukum chu bubil kan inhnit thar a ti ngai tih. Bubil nei an tam khawp el a, hi lo hi. Khu tieng hai khawm khu a sip vawng an lo. A um pei an. Khu tieng hai khawm khun lo um a, hi tieng pang khawm hin lo um a, an lang tawl naw an bawk mul tieng khawm maw. Saw tieng pang sawn. Lo a tam. Tukum chu bu khawm a ṭha a, Pathien zarin iem a ni a. Mazu an naw le san an fak si an naw chun fak khawp nei ding tam a tam an um a nih. Pathien malsawmna tam tak kan dawng an Tinsung mipui hai. Hi lai hi. Dal hai khawm a ṭha thei khawp el. Dal hai khawm a ṭha. Hi lai hi na. Ram hi a dawk hmur na. An inchul tung, an chul chu ram na. A bu ṭha si, I think khawm a um na. Chi te a chal chun ka ti. Piengmawi lo kan tlung ta e. A lo a ṭha khawp el Piengmawi. A tu khawm hi sang ka ka kan aw. Piengmawi. Pala mun la. An bi ni, an lang thei, an lang thei saw lai sawn. Lo en ro a sung hai khan, sak tienga sung hai khan. An pa hi lai hin a um a, dek nasa khawp el. Tlangram hlo hlo dan ang bei an hi. Hi lai khin an naupa um. Naupang khawm school ṭin khawm fanghma khawm chu pai thei vat na hieng lai hai a. An bu chu ṭha khawp el. Hi ve, a ṭhen ta ti. Hi lai hin dawnkhawk pakhat a lo um ti. A hmin a nih. An pen hlak an naw man a hmin le hmin naw hrietna. A thum kung le hmin an ti a. Tunga chu an ti hlak a na tak tak a ni ding chu hrietna. Rulra. A ra tam a ti, berul. Vaimim in hnupa man hi. Kawm khawm a um naw. Kan lo, kan zuk tlung char e. Bu ṭha e. Dal hai khawm a ṭha. Hi hi ieng ti am a na. Bu sina ding. Bu sina ding an bawl ni awm tak a nih. Bu ti dam dum hai maw. Sina ding a san chu ṭu hi a chin lei hin. Ṭu'n an keng vong naw ding a na kha lei hin hi hi. Ka pa'n bu sina dinga lo siem ni awm tak a nih. Wah! Dal ro. Dal ro a na. A lum e. Len kal hung naw ni. Kan tlang ram hi par tin reng an vul a, a va mawi ngei darang kan lengna. Hnam tin leng khawi ang kan kaina ram hi, fur khaw thienga thlir changin a mawi zuol. A boruok an nem si, a tlangpui an hawi bawk si. Zo kai thlifim damten a hrang vel a, par rimtui lengin firtui a lawng a, kan tlang ram hring le hrim tin reng lawmna. Tlang thing zar hi khawi vate an kai na, tukrampui hrang sa tin an kai na, tukram hring mawi hram thiem hai in an awi. Aw, a mawi an hawi si a tlang tlawnin. A boruok an nem si, a tlangpui an hawi bawk si. Zo kai thlifim damten a hrang vel a, par rimtui lengin firtui a lawng a, kan tlang ram hring le hrim tin reng lawmna. Bazar khaw tang. Hi vai lungbil an ti. Lungbil a kam a. Khaw ti mai fe ding. Yes. Kuva i fak maw. Fer le. Bu ṭha ta la ta i fe thei ding. Ka hriet le. Am nai hriet an na dawn khaw. Hi, hi, khum hoi an ti hai khan naw mani. Bu is very ṭha, ani, ani lan ṭha ta la. Hi hi Pu Rina lo a na, a ṭha khawp el. Pu Lalrinthang. Ama hi tu hin in tieng sin a thaw, lo tieng sin thaw loin. YouTube-a kan upload phat lo en ngei ngei ro sen. A lo thla kan la kan. Hang en ro khom hi. Mazu fa, mazu khom hi an la nghal zing tho an ti. Ka lo sing reng reng. Lo naw ring ding khom an na. Manta khawm a ra. Manta hi i lo ding. Manta chu la lo da lai te aw. Dawn khaw lo ran ti hi vai. Ka lo aw. Lo ding maw? Lo ra. Phur thei ding. A hming ding an tak an Rovar Saral. Kuva i pa kan maw. Dau sen hem hum ela. Hriettinrem Park ti nge. Thingkung en rawh, um na awm ding hai ko. Bu ṭha ta lo ta, mi khawm hmu thei ta naw. Mazu hin nghal khawp el a tukum hin. An pa ko vang vaimim khawm ei chang thei ta. A phut lem han chu hi fanghmara hai khawm hi. A te dawng pumin an fak vawng a, kan chang ngai naw a, a na chu. A hung sawt a, hung sawt deu deu khan. Fanghma hai khawm an fak ta naw a. Bu hai khawm kha. Bu khawm hi kan chang dal dim dam kan ti a na chu. Pathien zarin. Pathien zarin a hung sawt tieng khan fanghma hai khawm khan hung ret ta naw a. Mazu khawm an nghal a hung ret a. Changkam khawm an tam a, lungbil hai, mankhawng hai. A awk rem a ni ti ding khawpin an ren ta tun chu. Mai hna. Mai khawm a hmin khawm a man ta ti. Mai hmin khawm. Hai khawm. Kam lam hmu tawl na e. Fanghma hai khawm kha, khawlam a um zo man ta. Lo tawl le, hi va fanghma hai. Oi, pute phal ka si. Ha? Ku si. Lo fak thei tho ni nga te. Si ding ni lo. A mi si ta. A de, de, de. Oi, khi ba khawm khi. Lo rawn ta lu naw a phu seng naw te. Hi va khi lo ra. A ṭha naw ni. Sira. Dawn khaw fak an hi aw, kan mihriem nun. I fak deu ding a ha? Ha? Hello. Dang fe veng ka ti kem hi vai. A la hmin ṭha naw ti maw. Hin badam a lo um an ti. A ṭha ve khawp el ring nekin hi badam hi. A tak a um ta dim chu. A tak hi iengtik huna um nu hi. October, October an chin rabi. Rabi crops ni nga ti maw. Oh, rabi crops. Dol hi iem a ta in lak a? Palm de maw. Video hi tu ham lo en hai sin la i ti a. Ka u Dorothy hai, ka u Anthony hai, ka u Lalrammawi hai. An umna ha hril pei la. Saikot. Dorothy hai chu Saikot maw? Hril pei ro le. Ka pate bik hai. Chun khawlam an um? Saikot a. Oh. Ka nute Rami hai. Joshua hai, Alex hai, Kevin hai. Muolvaiphei a um maw? Chun i pute hai, i pute Ramneihlun le tum? Ka pate bik hai. Pate Martin, pate Martin. Ha, chuonghai chun lo en hai sin la i tin maw? Hi video hi mi lo en pek ngei ngei ro, hming a sam hai khan chun. A bik zuolin a hming a sam hai khan in lo en a ngai an. A san chu in en naw chun chu video kan hung lak ta chak naw ti kha ni. Chun video mi lo hlut sak a, mi lo en pek dingin kan hung fiel cheu a. Subscribe kha a thei chun in video en nuom zawng a ni chun mi subscribe pek bawk inla, chun mi like pek bawk inla. Chun feedback ṭha deu deu a mi petu hai kha, video hmasa ka upload hai kha lawm a um tak zet a. Khang ang khan, iemani kan thaw indik nawna an naw le, a ṭulna hai feedback. suggestion ṭha tak tak mi hung pe nawk pei dingin kan hung fielin kan hung ngen tak zet cheu a nih. Kan lawm. Hi tieng pang hi zuk fang ei tih a. Hieng lai hi. Hieng lai hi Ido. Ido. Oh, Ido na. Bething. Bething a nih. Khu va tlang khu lungpui rawl vawng a na khu lai hai khu. Saw va sumin a bawmna, sum a um. Tlang sumin a bawmna saw Thanlon tieng a nih. Chun hi tieng hin hang fe pei. Hmarcha khawm a lo ra met met an ta te. Hmarcha. This lady's finger. Lai i dawna an hnak beia an siem tlak hai kha nih hi bu hai hi maw. Anni hi an kau nuom a, hieng ang i daw hi. An kau nuom tak a nih. A mawng hlawm an ti hin a hun tawk char tlak an hieng ang i daw. An kau nuom lei hin. Hmarcha hai hi a ra hi hrisel naw hmel bak bak. Bu hin a dip ta lo a mani. A ṭhat ding ang a ṭha naw ang, bu na dip ta lo a maw. Hi lai hin dawn khaw um a chu. A thun ta ti. Kan hmai lai a mi thu a thu. Kha. Thu nasa. Hi lai hin dawn khaw um a ta, ka nun hang yang en sin te aw. Hi lai hin pakhat chu. A la him naw ang. Fanghma lo da lai te. Dawn khaw kha chu. La hmin naw ang. Kan tia. Bu hi ṭha ta la, lo laia invak pei khawm um na. An tir ve te, romei zam saw, thal favang, tur ni eng hnuaian. A saw ral tiang, a bawm chiai e. A la len hlo ding nu. Lai fanghma zam an sat an ti hi va. Lam kuom a na, a ra khawm hi lai hin a um. Hi hi. Tlang lampui kuom tak a na, a du dun. Fak thei ding a na hmin phat le. Hi hi i mani a, hi be. Bekan thua an hmang hlak ai kha nih. Soya bean an ti mani a, sap ṭawng. Maw. Manta khawm a ran tai. An kui ngak ila. Hun le ni zamuang liam hnu. Mah ten ka han dawn ve la. Ngai la, lunglen ka chan tawh maw. An maw. lei thaw bawinu? Hmarcha tam hi ta ko hi. Ka hlak ta. Hlak ta ma? Pathum ka hlak ta, pali. Mimi nei sung. Thingpui la nei? In pe ro. Booster kham dawn thei an tih. The booster. Booster hi dawn dal ka tih. Nakie inrui par ka tih. I pun zun ro chi tama. A luma, chu leia si man. No. Dawn naw mei ni. Min rawn pe ro le. Nunghakin thingpui an pek a nih hi. Nunghakin an lak ta che bawinu. A lum ta naw kha, thingpui kha, i pu hai dawn ding si lum ro. Mahten ka han dawn ve la, ngai la, lunglen ka chan tawh maw. An mawi ngei e, thingtin. He, in le, i ruol han sawl an lo tlik che ni. Redeem. Khawmi, khawmi zik an ka tih. I vang nei tih a. I ruol hai kha ning an ti maw, nakie ta hi tieng a fe hai. Khawla am an lo phak ta ding chu. A phak naw ni ha. As. Hi hi. A ruol han sawl hna tlik malamin hi an lo sie pek an hi redeem. A vang nei kha bel mi pe sin la ka nu mel. Pai zat kang siem ding. Ke kuro. Aha. Pi Engmawi, hlo nawk an ta. A suk khan hmu thei na. Camera khan an lang chak vei le. Suk khan. A ban ang phar ve la, tunin lang nuom ta lo. A lo ṭhat zie hlak zie. Ama ang thawan. In zo ta maw va? An la zo na e. Lan ni maw hai lo in ka wan no. Oh, ya. Pa om tak ka hmu a. Lan ni maw hai lo lai khan.